Отойди уже. Держи мяч! Головой. Головой был. Блин, зачем тронул? Ну ладно, нормально, давай. Вон двое, двое там стоите.